La familia es como la música, algunas notas altas y otras notas bajas, pero siempre es una canción hermosa. Hoy, en Sonidos de Barrio, una hermosa familia, los Morenos de Placilla de Peñuelas. ¿Quién será? ¡Oh! ¿Cómo estamos, amigo? Hola, adelante. Gusto verlo, tanto tiempo. ¿Cómo estáis? Ahí estamos. Tanto tiempo. Adelante. ¿Cómo está, ¿Cómo niña? está? ¿Cómo estamos? Joselito. Adelante, chicos. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo estás, Felipillo? Hola, Ahí estamos. bienvenido, Los bienvenida. morenos justos y puntuales, como Mucho habíamos gusto. dicho. Oye, buena. Oye, tantos Víctor Jara que no nos veíamos. Compadre, del 2019. 2019, como pasa el 2019, tiempo ya, diciembre. po. Bonita experiencia. Maravilloso Víctor Jara que ese tiempo. No, y fuimos los organizadores de la producción, pues. Estábamos los tres también, pues. Sí, Sí, trabajando ahí. Trabajando Buenísimo. codo a codo. con la gente, teatro. Cuando nos danza. podíamos saludar y dar abrazos. y todo Esos eso. tiempos, compadre. Pero ya volverán. Volverá. Sí, pues, oye, chiquillos, pucha, les doy la bienvenida a este espacio que es de ustedes también, cuando ustedes quieran venir a grabar alguna cosa, su disco, su música, encantados nosotros lo hacemos, ¿ya? Y la idea es que vamos soltando como músicos y vamos contándonos nuestras experiencias también, porque también es importante que los pares, pues, Sí, los claro. pares nos podamos conocer un poquito más, ¿ya? Más que la música, que la parte humana también. Oye, chiquillos, bueno, José lo va a ser el presentador, el entrevistador de este capítulo, que es el primero Muy bien. de muchos más que se vienen. Y no sé, pues, entremos al estudio para que vamos presentando la primera canción, pues, chicos. Sí, claro, empecemos al tiro. ¿Con qué vamos a empezar? Ella lo va a presentar. Es una canción muy bonita que trata de los tiempos de cambio, que se llama Amiga de ayer. Ya, ¿y de quién es el tema? ¿La canción? Es de Sol y Lluvia. Exacto, muy bien. Así que nos vamos con la amiga. Es uno de los más bonitos que yo recuerdo de Sol y Lluvia y los que más me gustan. Sí. Ya, pues, chiquillos, lo invitamos, los dejo con Joselo también. Bienvenido, bienvenida. Esperamos que se sientan súper bien en este espacio y que sea provechoso para nosotros y también para ustedes, que salga un registro bonito. Estamos seguros que así va a ser. La amiga de ayer, la puerta me cerró y un gran candado sobre mis sueños se arrojó. La amiga de ayer muy pronto me olvidó y en funcionario sus sueños convirtió. Cuando hubo que gritar, mi cabeza no escondí. Y hoy que se puede cantar, no me olvidaré de ti, ayudando a simular que era todo tan normal. Cuando el miedo y el dolor, no me olvidaré de ti. De ti, de ti, de ti, de ti. ¿No será que el nuevo tiempo me ha traído un aire nuevo pa' tu duro corazón? ¿No será que el nuevo tiempo me ha traído un aire nuevo pa' tu duro corazón?
amiga de ayer la puerta me cerró y un gran candado sobre mis sueños se arrojó. La amiga de ayer muy pronto me olvidó y un funcionario sus sueños convirtió. Cuando hubo que gritar, mi cabeza no escondí, y hoy que se puede cantar, no me olvidaré de ti, ayudando a simular que era todo tan normal. Cuando el miedo y el dolor, no me olvidaré de ti, de ti, de ti, de ti, de ti. ¿No será que el nuevo tiempo no ha traído un aire nuevo pa' tu duro corazón? ¿No será que el nuevo tiempo no ha traído un aire nuevo pa' tu duro corazón? Bueno, después de esa gran canción hermosa que interpretaron, saludamos a toda la gente que nos está viendo. Gracias por estar con nosotros. Hay que decir que esta es una iniciativa apoyada por Radio Casa Quintil. Y la idea de Felipe Sánchez y Maxi, gracias también por la invitación hacia mi persona, por ser parte de esta hermosa iniciativa. Y bueno, sin más preámbulo, comenzar saludándole a ustedes, agradeciéndoles por venir a este espacio. Preguntar, bueno, si yo digo guitarra, bajo, violín, 5 voces, flauta traversa, quena, flauta dulce, piano, bombo legüero, ustedes se imaginarán que una gran orquesta de 15 personas, en este caso no, aquí los tenemos presentes a Los Morenos. Y bueno, sin más preámbulo y junto con agradecerles de nuevo por estar con nosotros, preguntarle un poquito cómo nace esta hermosa agrupación que llama tanto la atención al público placillano y de la quinta región. Bueno, nosotros somos una familia. Obviamente nosotros nos conocimos en la universidad, somos profesores de música los dos. Y nuestros hijos se criaron en este mundo, en este ámbito. La música ha sido parte desde que nacieron, desde antes de que nacieran. Nos conocimos mucho antes de los hijos, obviamente. En la universidad éramos buenos amigos. Y los niños empezaron a llegar en el trayecto, como dos buenos estudiantes de música. Los niños se nos fueron sumando entre juego y juego, entre actividad y actividad. Se fueron sumando a los escenarios, se fueron sumando a los ensayos, se fueron sumando a los estudios. Y en algún momento empezaron a ser partícipes activos, a trabajar con nosotros, nos acompañaban a las tocatas, de repente se metían ahí entre medio de los escenarios y en algún momento ya estábamos tocando, ya estábamos armados. Nosotros con el David llevamos, ¿cuántos? 19 años, más o menos, contamos, hartos años juntos. Y un poquito menos, 18 años, 19 años, 18. Y los niños que fueron naciendo en este mundo de música, primero dentro de la universidad, la música docta, en la Universidad Católica de Valparaíso, que es donde nosotros dos estudiamos, teníamos que asistir a clases con ellos. Y después con un tiempo empezamos a sumar además el aprendizaje dentro de casa. Ya cuando los niños, cuando nosotros salimos de la universidad, los niños empezaron a sumarse a tener un llamado, yo creo que personal podría decirse. De repente les atraía un instrumento y empezaban a hacerlo sonar. Y en algún momento ya sonaba lo suficiente como para empezar a interpretar temas corridos y en algún momento ya estaban tocando con nosotros. Creo que a grandes trazos así es como empezó. Oye, todo esto suena muy bonito,
Pero en el trayecto, Dios mío, que meten bulla estos cabros. Oye, y en ese sentido, preguntarle a David, ¿cómo fue este cambio entre ser originalmente una familia normal, entre comillas, o tradicional, a pasar a ser una banda, una agrupación musical? Es que nunca fuimos Dígalo, por favor. Bueno, ya contestaron. Bueno, no sé si fuimos anormales siempre. Yo creo que tratamos... Suena raro eso, pero suena bien, suena bien. No sé si somos una familia normal o no, la verdad. Creo que tratamos de vivir el momento, de vivir el día a día, de ser felices con lo que tenemos, con lo que nos gusta hacer. Naturalmente, como nuestro mundo gira en torno a la música, nuestros amigos son músicos, nosotros somos músicos, familia en general, no solamente familia directa, sino que nuestra familia de la vida, todo gira en torno a la música, entonces era natural que nuestros niños salieran al menos con el gusto desarrollado. Y la verdad que nunca hemos concebido la familia sin la música, entonces no te podríamos decir cuándo ocurrió el cambio, porque nunca ocurrió, siempre fue así. ¿Entiendes? Siempre fue así, entonces por eso te digo que tal vez esa normalidad que se podría decir para nosotros es la música. O sea, ¿ustedes vendrían siendo los integrantes fundadores de la banda? ¿Sí? Lo que pasa es que la banda Los Morenos nace, nosotros la nombramos aproximadamente el 2016, por ahí. Decidimos ponerle un nombre. Y ahí ya estábamos todos. Entonces podríamos decir también que los 5 somos fundadores. Son artistas, integrantes fundadores. Claro. No los mencioné, tenemos a Line acá, tenemos a David, tenemos a Cora, tenemos allá a Gael y Antonio, ¿sí? Claro. Y cada uno multiinstrumentista. La verdad que Esa es la verdad, ¿no? que sí. Hay que decirlo. Claro. Cora, te quería preguntar a ti, ¿cómo ha influido en tu vida la música y desde tu apreciación, si crees que en Chile las oportunidades en el ámbito artístico son iguales para los hombres que para las mujeres? Con la primera pregunta yo diría que influyó tanto en amistades, en historia, en estímulo, en pasiones y en formas de ver el mundo. Como, no sé, la música al ser un arte me estimuló para poder seguir otro tipo de arte como dibujos, esculturas, sonidos. Fue por mucho una forma de desarrollarme en mi propio ambiente, entonces desde niña, como nunca lo he tenido lejos, fue, no sé si decir parte de la historia como tal, sino que es la historia, es mi historia. Y con la siguiente pregunta, yo diría que es muy complicado, en Chile especialmente, considerando, no sé si desde el punto de vista del machismo o desde otros ámbitos políticos, es complicado para una mujer como tal, pero con el apoyo de otras personas puede ser bastante, ¿cómo decirlo? Llevadero. Puede ser llevadero. Si uno tiene una familia detrás que tiene una historia musical, sí hay cierto camino, o sea, si uno lo quiere elegir, pero en Chile es difícil, para una mujer es complicado. Claro, sabemos que Chile y el mundo en estos últimos años ha tenido un gran cambio y avance en ese sentido. ¿Tú has notado ese cambio desde que tú empezaste en la música, por ejemplo, hasta la actualidad? Fuerte, muy fuerte cambio. Antes, considerando que las cosas que se pedía de forma femenina eran los votos, eran en general el derecho a hacer otro tipo de cosas, ahora la fuerza que ha llevado repercutido en mi historia ha sido muy potente, desde saber qué es lo que quiero, qué es lo que puedo y qué es lo que es necesario hacer, es demasiado. Vamos entonces, si les parece, a presentar la segunda canción. Esta la presenta Line.
La canción que viene es de Manuel García. Se llama La danza de las libélulas, perdón. Y es una canción de un amor que en su origen es frustrado por la muerte. Es un tema triste, pero en realidad es hermoso. Tiene que ver con la esperanza, con el amor que se mantiene, que perdura y que de alguna manera se asienta en el alma y que perdura a lo largo de la vida. Manuel García, Danza de las Libélulas. Este es un arreglo que hicimos nosotros en la casa hace ya como 3 años atrás más o menos. Casi el mismo año que salió, un poquito después. El mismo año. Ahora parece que yo debo mirar hacia el mar, descubrir la noche, su reflejo entre los botes. Mañana vas a encontrar una flor que te dejé contra el pecho, abrazará su suave fuego y en una danza sutil libélulas del jardín cruzarán el cielo de tus sentimientos. Es decir, belleza que quiero olvidar, me llama, me viene a buscar, me hace soñar. Es decir, que con la violencia del mar quisiera volver a besar hasta sangrar. Y aunque hace años que yo vivo tan lejos del mar, siempre vuelvo al viejo puerto donde imaginé hace tiempo a mi damisela y su flor con su sombrilla y mi amor. Damisela del jardín de las camelias. Es decir, belleza que quiero olvidar, me llama, me viene a buscar, me hace soñar. Es decir, que con la violencia del mar quisiera volver a besar hasta sangrar. Bueno, estamos también con Gael, multiinstrumentista, igual que toda su familia. Su principal instrumento es la flauta traversa, pero también toca quena, guitarra, piano, etcétera, etcétera. Y bueno, Gael, preguntarte más o menos lo mismo que le preguntaba a Cora Luna. ¿Qué significa en tu vida la música? ¿Y crees o quieres dedicarte a la música el resto de tu vida? Bueno, la música significa una gran parte de mi vida, principalmente por ellos dos que son mis papás que me han enseñado todo lo que sé en esta vida. Y yo la verdad es que la música, si bien la veo como una forma de expresión,
como una forma de desahogo varias veces también. Yo realmente no sé si quiero dedicarme a lo que estoy haciendo. La verdad es que me gustaría, porque a mí me gustaría realmente mucho que las personas me escucharan por lo que soy y por lo que y por la música que yo podría hacer en algún momento. Pero lamentablemente en el país en el que vivo no veo muchas expectativas de unas oportunidades tan grandes. Y la verdad es que yo creo que la música es subjetiva. O sea, depende de cada oído cómo se vive. Y si bien para mí lo es mucho, realmente no es no es lo que me aspira a ser alguien en la vida para siempre. No es algo de lo que a lo que yo me quiera dedicar. Yo tengo otras pasiones, me encantan las estrellas, me encanta la naturaleza, me encanta la medicina, me gustan muchas cosas de las que yo de un momento hasta ahora no sé bien qué es lo que quiero escoger o si quiero hacerlo todo, si es que me da la gana. Se puede. Se Bueno, puede. Y respecto a lo que tú dices de las dificultades que hay en este país para desarrollar la música como profesión, tiene mucha razón. Es muy cierto. Antonio, preguntarte a ti, de partida, ¿cuál es tu instrumento favorito? La verdad, yo toco varios instrumentos, mayoritariamente en el sentido yo soy el percusionista de esta familia, en el caso de que yo mayoritariamente toco bombo, batería, etc. Y la verdad, no tengo un tipo de instrumento favorito, pero el que más me ha gustado por ahora ha sido tocar batería, definitivamente. Sí, yo y vi que lo hacía muy bien también. Ha mejorado, pero de verdad muchísimo. Y sobre estilos musicales, ¿tienes un favorito? La verdad no tengo un favorito, pero me gustan muchos. Tengo electropop, también tengo rock and roll, el de Beatles y distintos tipos de bandas. Y algunas veces un poquito de jazz. Qué bonito. ¿Y qué opinas o cómo te sientes con esto de estar en una familia llena de talentos y habilidades musicales? La verdad, la música en algunos casos de verdad ha sido parte de mi vida, pero como lo dijo Gael, no profundamente. O sea, si es que aprendí música, yo no quiero tener la música en mi vida para siempre. La voy a tener, pero me gustaría hacer otras cosas también. Científico, ese es el caso que tengo preparado para estudiar, porque la verdad ya llegué a quinto y desde que empecé a aprender las células ya me quedé pegado con ese tema, no me lo puedo sacar de la cabeza. Tiene muchas motivaciones con el área científica, entonces. Bueno, hay que decir que la música es un poquito de ciencia también. Ciencia, matemática y todo. Química y mucho más. Bueno, ya que estamos con Antonio, presentemos la siguiente canción. ¿Qué vamos a escuchar ahora? Se trata sobre la libertad infantil, Luchín, de Víctor Jara.
con el potito embarrado, con la pelota de trapo, con el gato y con el perro. El caballo lo miraba. El caballo era otro juego en aquel pequeño espacio, y al animal parecía le gustaba ese trabajo con la pelota de trapo, con el gato y con el perro, y con Luchito mojado. Qué bonito. Estamos aquí en el estudio de grabación La Cápsula del Tiempo haciendo este hermoso primer capítulo de nuestro programa Sonidos de Barrio. Y bueno, con los morenos no podía hacer otra agrupación para abrir este hermoso espacio. Chiquillos, tomando en cuenta su participación en las actividades placillanas, sabemos más o menos cuáles son sus principios o afinidades políticas, ¿sí? Entonces, en referente a eso, quería preguntarle, ¿cómo ven el futuro cercano de nuestra comunidad placillana y del país, tomando en cuenta los cambios que se esperan y que se vienen, sí o sí? Yo tal vez no diría con una afinidad política, sino que más bien una afinidad necesariamente social. Yo lo definiría como una obligación el que la música esté ligada a los cambios, que esté ligada a construir sociedad, a construir comunidad, a construir no solamente un país mejor, sino que un mundo mejor desde el pequeño granito de arena que se puede contribuir. Yo creo que nosotros como músicos y en general el artista placillano está llamado a apoyar a las personas que traen estos nuevos cambios, ¿ya? Así o sea, lo digo con todas sus letras. Tenemos que nosotros como comunidad sacar los cambios adelante, no solamente por el bien del arte, sino que también por el bien de todos los cambios sociales que son urgentes. Y claro, el arte y la cultura es uno de ellos, porque como dijo un maestro por ahí hace mucho tiempo, un maestro mío, con la educación, con el arte y con la cultura podemos cambiar todo. Y desde ahí podemos construir, creemos, una mejor sociedad y, como músico también, apoyar a aquellas personas que pueden llevar esos cambios adelante. Nosotros igual tenemos un trabajo que es bastante concentrado con respecto a lo que implica Placilla.
creo que soñamos un poco con crear de este Placilla bello, hermoso, cultural, con raíces, que es tan rico en su esencia, crear un centro cultural, un centro que Placilla se convierte en una capital de la cultura de Valparaíso. De cierta manera también nosotros en eso hemos trabajado desde que optamos por la música como profesión. Si le enseñamos a los niños también tiene que ver con el hecho de que esperamos que los niños puedan, en general, todos los niños puedan tener acceso a esto de forma gratuita, libre. Las artes, más que la música, yo me enfoco a las artes. Las artes son un derecho. El ser humano bueno, consciente, decente, valórico, se crea en base a las artes. Por ende, debería ser un recurso al que tuvieran acceso todos los niños, todos los adultos, todos los viejos. Cuando nosotros empezamos a hacer música gratuita a la comunidad en general, iba en torno, yo creo que también a este sueño, contagiar a otros jóvenes, a inyectarse de la música. Obviamente, yo como alguien que ya tiene 40 años, no voy a contagiar a un niño de 15, pero para ellos es mucho más fácil contagiar a otros chicos de 15 a que hagan música, a que hagan artes, a que hagan esculturas, a que hagan teatro. Y el hecho de salir, tocar, de que la gente nos vea, ayuda para que otros chicos se inyecten con esta realidad, con esto que no es tan inalcanzable. En realidad es algo que podría ser cotidiano para todos. Pero claro, aquí en este Chile actual, toda arte es un privilegio y es, por ende, un bien de mercado que tiene precio. Pero se nos viene un Chile nuevo, que vamos a crear con nuevas expectativas, con nuevas esperanzas, y para eso precisamente hay que seguir promoviendo arte, promoviendo cultura, promoviendo que esto no sea un recurso solamente de algunos que pueden pagar, que esto sea un recurso de todos, no tiene por qué tener precio. Debe ser un derecho, y como derecho creo que promoverlo es parte de una labor social que es indispensable que se lleve a cabo y que requiere de la voluntad y requiere de la entrega también, que es una entrega cotidiana. Y bueno, esperamos que dentro de esos cambios siga manteniéndose siempre, al menos en esta comunidad placillana y a nivel de quinta región también, el sonido de los morenos para rato, ¿sí? ¿Qué, en ese sentido, qué se espera, qué esperan de esta hermosa banda que han formado? ¿Cuáles son los proyectos a futuro? Nosotros aprovechamos la pandemia para centrarnos un poquito en el estudio de la casa y comenzar poco a poco a hacer nuestras propias cositas. Si bien lo que hemos traído en esta ocasión para compartir con ustedes son canciones de otros autores, que es una muy buena escuela siempre, siempre estamos como haciéndole pequeños arreglitos, haciéndole pequeñas variaciones para también ir trabajando la creación desde el arreglo, ¿ya? Entonces, bajo ese punto de vista, todo lo que ustedes han escuchado hoy día tiene ciertos arreglos que son propios de nosotros. Que lo hacemos en taller, en comunidad, nos sentamos con la guitarra, a Gael se le ocurre algo en la flauta y lo acomodamos, a la cor igual, y Line trabaja las voces generalmente. Entonces, ese trabajo es un trabajo que hemos venido haciendo desde hace tiempo, pero como te decía, la pandemia nos llamó a hacer nuestras canciones y ya lanzamos en nuestro canal de YouTube la primera creación nuestra, una canción que se llama Mi Corajuda, que está dedicada a mi compañera acá, pero también... Disculpa, te interrumpo. Diga el canal de YouTube para que la gente lo pueden encontrar, lo pueda buscar. La verdad que por el momento lo pueden encontrar por el nombre David Zamora. Y la canción se llama Mi Corajuda, ¿ya? Si ponen David Zamora Mi Corajuda la van a encontrar. Y es una canción, como les digo, que habla de el coraje de todas aquellas mujeres que han sabido llevar la vida no solamente con valentía, sino que también con amor, ¿ya? Y ese fue nuestro primer trabajo. Ahora estamos trabajando en una segunda canción dedicada a los movimientos sociales también, un bolero, que está pronto a ver la luz. Y poco a poco
poco a poco nos hemos decidido a hacer nuestras propias canciones, porque es importante también dejar el legado propio. Y bajo ese punto de vista continuamos con el trabajo de taller, de sentarnos, de compartir música, de compartir ideas para poder ir creando nuestra música. Bueno, ya cerrando este capítulo, agradeciendo también a los morenos. Estamos aquí desde el estudio de grabación La Cápsula del Tiempo, haciendo este hermoso primer capítulo de Sonidos de Barrio, con el apoyo de Radio Casa Quintil Online. Estamos muy agradecidos. Esperamos que esto le haya gustado a usted, que nos siga ahí en nuestras redes sociales y todas las plataformas. Y bueno, nos vamos con la última canción. La presenta David. ¿Algo que agregar antes de la despedida? Bueno, quiero agradecer la presencia de ustedes por estar acompañándonos. A los que siempre nos han acompañado, continuar agradeciéndoles. Y dejar solamente un mensaje respecto a la cultura, que tiene que estar. La cultura es un derecho. La cultura no es un privilegio. Y nosotros como familia sentimos el deber de hacer que la cultura ocupe el lugar que siempre ha debido tener y levantarla más allá incluso de donde debe estar. Agradezco también a mis hijos que, como ellos dijeron, tal vez no dediquen su vida profesional a la música, pero creemos también que la van a llevar en el corazón por siempre y que vamos a estar apoyando la cultura desde nuestra trinchera social donde debe estar. Nos despedimos con la última canción, querido José, de Joe Vasconcelos, en un arreglo de el maestro Víctor Costa. La canción se llama Hijo del Sol Luminoso, con cariño para todos ustedes. Muchas gracias. Muchas gracias a ustedes, chiquillos, chiquillas. Nosotros por nuestra parte ya nos despedimos agradeciendo a Radio Casa Quintil Valparaíso Online, el programa Sonido de Barrio, el primer capítulo. Esperamos que sigan acompañándonos a nosotros. Estamos desde acá, desde la Cápsula del Tiempo, estudio de grabación, en este espacio para la difusión de artistas de Placilla de Peñuelas. Muchas gracias por acompañarnos. Hasta la próxima. Chau, chau. Sol luminoso, poderoso, talentoso. Esa cría soy yo, hermano del africano que llegó de muy lejano y conmigo sufrió. Amén.
hermano mío, a la ciencia oficial. Amerindio a mí me dicen, porque vivo en las alturas. Continente americano, no seas tan inconsciente con tu fe y tu ancestral. Hijos del sol luminoso, poderoso, talentoso, esa crianza soy yo. Amerindio a mí me dicen, porque vivo en las alturas. Casi al lado del sol, casi al lado del sol, bien muy cerca del sol, casi al lado del sol. Hola, soy Tata Barahona y quiero saludar a través de ustedes, Sonidos de Barrio, a todas las organizaciones sociales y ollas comunes que están participando allá en vuestra zona e invitarlos a que sigamos en la lucha, sigamos cuidándonos y queriéndonos sobre todo. Un abrazo.